दाखालिथ' गाज्रि जाबायना गोगोम नागिरदों ट्रेनांगौ होनबालाय माथो नायबाय थादों सिखार दाखालि फुलावनो फुलाव बायदि मोनदों नामा माथो मोखां नायखोब्रा मैया जोंखौ दंफां दाननायाव ओरैबायदि बुनावदों नै बियो जोंखौ ओरैबायदि बुदों बाप जों सिखारनो हालायाखै दसेबो आधा घन्टा 1 घन्टासो ओरैबायदि थादों एकदम बिखुआव माने जुनाय लोगो लोगो दलद थादोंना बाप बस मा खालामनो हायो दाबो ओरैबायदि सादोंना बस नोंसो मिथिगौ बोरै खालामो आं दसे जिरायथ'नोसै बस गैया जाला आंहा Woi bro, anu sinan nambiakai. Anu mulot. Hei kuda, nung no orang orang, no bane yang sebeberan ko orang nunjang rasna. Kema, musa umbra musa, nung abang zubau, kami nung wajib ini fai, kunci mana? Adai. Dengan grup saya, anu guna tidak, apa ini? Ang ni grup, ni me beron grup dia, musa ni grup, nung macam mana? Hah? Macam mana? Dua kali ni mana berko? Naik lagi, beri bare. Hei mau bermain ni. Mana mana? Hah? Mana mana? Woi anu sini dah lu kena sama jangan biar kai. Anu mau hot. Laga ni bos.